Go Show Car y Drift Sudamérica presentan este 13 y 14 de octubre del Obelisco a la Patagonia. Derrapa Comodoro. Drift Sudamérica en Comodoro Rivadavia. Derrapes extremos con pilotos nacionales e internacionales. Exposición de autos, competencia de sonido, DJ en vivo. 13, 14 de octubre, predio ferial. Anticipadas en Big Bag Audio Car, Ignacio Zúñiga 730, Ticket Express y L Multiespacio. Para ver más información, visítanos en Facebook y driftsudamerica.com.